Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутском котьку сямен валтӥсез бордысен. Классэн кивалтэм понна тыриськонъёсты дышетӥсьёс куарусён пумын басьтозы. 5000 федерал выплата борды ватсаськоз на элькунын чакламез. Орлой гуртын комплексная застройка проект улсын выль коркаос ӝутыны интыос дасяло, отын ваньмыз луоз: газ, ву, тыл сюресъёс. Россиын йылӥзы тылобурдо грипп учыръёс. Берло толэзь куспын соос 30 пусъемын, нош мийым быдэс ар ӵоже кык учыр гинэ вал. Куакаосты но бакланъёсты ыбылыны, лэзьыны быгатозы Удмуртиын. Инкуазь узырлыкъя но инкуазез утёнъя элькун министерствоын катчектос дасязы. Ку трос квартираен юртъёсы шуныт вуоз, куазез чакласа, матысь нуналъёсы уз. Синоптикъёс иворто: вуоно уе шаерамы 2 градусозь юзмыт луыны быгатоз, со понна нуназе 18 градусозь шунскылоз. Нош радлыкъя улон коркаосты эстыны кутско, шоро-куспо температура бӧрсьысь бӧрсе вить уй-нунал ӵоже 8 градус но солэсь улӥын возиське ке. ЖКХ удысысь ӧнерчиос ивортэмъя, трос квартираен коркаосы шуныт арлы быдэ сямен куарусён толэзь пумын вуэ. Ӵапак соку уй-нунал ӵоже шоро-куспо лыдпус 8 градус вуэ. Со вакытэ ик элькунысь тросаз мерлыко ужъюртъёсы шуныт лыктэ ини. Нош ваньмыз ик мерлыко объектъёсы шуныт сётонэз таяз арня быдэстыны чакламын. Пусйыны кулэ, эстӥськон вакытлы дасяськыны туэ элькун бюджетысь 200 миллион манет висъямын. Ортчем аръёсын ӵошатыса, со кык поллы тросгес. Корка ӝутыны чаклам музъем кесэгъёс дась коммуникациосын, сюресэн но урамысь тылэн. Пичи Пурга ёросысь администрацилэн пусъемезъя, нырысетӥез Удмуртиын туж кулэ проект улонэ пыӵа — комплексная застройка. Орлой гуртын 30-лэсь ятыр выль коркаос ӝутыны интыос дасяло ини. Чагыр эстӥськон, автомашина но пешеход сюресъёс, ву, тыл. Орлой гуртысь Королёв урамын вуоно улӥсьёслы зэм но удалтоз. Ӵем дыръя, шонергес вераса, котьку но корка пуктыны мылкыд карисьёс буш интые музъем кесэг басьтоно луо. Только местный бюджетэн сое не осилить. Нацпроект «Комплексное развитие сельских территорий», Минсельхозъя кудӥз мынэ, тани со туж бадӟым луонлык сётэ, 22 миллион тыр лэсьтэмын со проект. Пичи Пурга ёрос администрация гурт интыосты азинтонъя йӧскалык ӵектослэн комплексной застройка программаезъя уксё басьтыны быгатӥз. Удмуртиын таӵе ӵектос нырысьсэ улонэ пыӵа. Баграш-Бигра муниципал кылдытэтын таӵе воштӥськонъёсты туж кема возьмазы. 17 арын 25 нылпи вордӥськиз, 18 арын 34, кылем арын 27 нылпиос вордӥськизы. Гуртъёсмы будо, пинал калык гуртэ кыле, кошкемзы, гуртысь кошкемзы уг поты. Уж инты шедьтыны луэ, милям вань 1-тӥ май эштосмы. Город но кыдёкын ӧвӧл, городын ужасьёс вань, Пичи Пургалан, Огырчиын ужасьёсмы трос. И соин ик, а улэм потэ котькинлэн гуртын, гань-гань аслаз хозяйствоеныз. Орлойысь Выль урамын 82 коркаос луозы. Ог 50 пала музъем кесэгъёс азьлогес люкылэмын ни вал. Тросаз интыосын табере юртъёс но сыло ни. Азьланяз малпаськом сыӵе ик проектъя Малый Бодья пала, Паллян киын милям вань на отын частниклэн музъемез. Сое инвестор карыса, со ачиз ик лэсьтоз проектно-сметная документация, проект планировки. Ми учкиськом али Ильинск котырын но сыӵе ик проектъя быгатӥм ке пыриськыны, но тоже нырысь уксё поныны кулэ. Нош уксё поттыны луоз ӵапак Орлой гуртысь музъем кесэгъёсты аукционын вузаса но, верало администрациын. Нырысь пуктэм дун кадастр дунэн огкадь луоз, 200 сюрс манет котыр. Подрядчик ужъёссэ йылпумъяны кулэ вуоно арын, соин ик аукцион но ортчыны быгатоз ни гужем. Лиана Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош Кезын кема возьмам ясли лэсьтыны кутскизы. Туннэ татысь инъетсэ дасяло ини. Та ясли одӥг этажъем, туала куронъёсъя лэсьтэм юрт луоз. Отчы ветлозы 3 аресозь 80 пиналъёс. Выль садик кылдэмен посёлокын черод шӧдскымон кулэсмоз. Туннэ нуналлы таӵе ясли вуттэмын ни Вавожын, ужъёс йылпумъяськон пала матэкто Воткинскын но Шаркан ёросысь Мишкино гуртын. Сӥзьыл вуттозы Алнашын. Со сяна, туэ ик 220 пиналлы нылпи садъёс лэсьтэмын луозы на Ижкарын но Сарапулын. Классэн кивалтэм понна нырысетӥ тыриськонъёсты дышетӥсьёс куарусён пумын басьтозы. Выплатаос толэзьлы быдэ чакламын. Дышетӥсь троссэ кык классэн гинэ кивалтыны быгатэ, соку, валамон, коньдонэн выплата но кык поллы йылоз, 5000 интые 10 000 луоз. Со борды ватсаськоз на классэн кивалтон понна чаклам элькун выплата. Удмурт классикъёслэн произведениоссы табере тросгес лыдӟисьёслы тодмо луозы. Ӟуч кылэ берыктэмын но газетын печатламын Роман Валишинлэн, Егор Загребинлэн но Геннадий Красильниковлэн Быдӟым ожлы сӥзем вить веросъёссы. Та ужез быдэстӥзы Москваысь Горький нимо литература институтын дышетскисьёс. Отын удмурт кылысь ӟуч кылэ берыктонъя нимысьтыз кылдытэм группаын шаерысьтымы вить студентъёс тодон-валанзэс будэто. Туэ мон соослы сётӥ нимысьтыз уж, али соос ваньзы выро берыктыны, литературалэн кутсконысьтыз произведениосты берыктыны. Шуомы, Алексей Денисовлэсь «Мынам пленысь пегӟеме» вероссэ берыкто, озьы ик Иван Соловьёвлэсь «Кузь-нюк» вероссэ, озьы ик Григорий Медведевлэсь та дырозь берыктылымтэ веросъёссэ. Ваньзы та произведениос ӟуч кылэ одӥг пол но берыктылэмын ӧй вал. Кылсярысь, Алексей Денисовлэн «Мынам пленысь пегӟеме» мадёсэз одӥг пол гинэ Казаньын 1919-тӥ арын печатласькиз. Со бӧрсьы вунэтэмын вал. Мадёсын нырысетӥ дунневыл ожмаськонэ пыриськем но пленэ сюрем воргорон ас улон сюрессэ гожтэ. Сарапуллэн тӧроез Александр Эссен кивалтон ужысьтыз кошкиз. Кивалтӥсь таӵе йылпумъян кутӥз Кар Думае депутатэ быръиськеменыз. Сарапуллы выль тӧро быръытозь солэсь ужзэ быдэсъялозь Виктор Шестаков. Со администраци тӧролэн нырысетӥ воштӥсез вал. Нош выль кивалтӥсь быръёнъя комиссия юнматэмын луоз 8-тӥ коньывуонэ Кар Думалэн сессияз. Россиын йылӥзы тылобурдо грипп учыръёс. Со сярысь ивортӥзы Россельхознадзорын. Берло толэзь куспын 30 учыр шараямын. Ӵошатоно ке, мийым быдэс ар ӵоже кык учыр гинэ пусъемын вал. Аля висён Сибирьын но Уралын. Та чер бадӟым ыштон вайыны быгатэ экономикалы. Кылсярысь, Омск улосысь одӥгаз фабрикаын 1,5 миллион котыр тылобурдоез быдтоно луиз. Удмуртиын та висён берлозэ пусъемын вал кык ар талэсь азьло. Черлэсь алямзэ алон вылысь та вакыт ӧнерчиосын профилактика ужъёс нуисько. Гражданам необходимо не допускать приобретения птицы, продукции птицеводства в несанкционированных местах торговли. Вот, к примеру, сегодня у нас специалисты выезжали в рейд в Вавожский район. Выявлен случай реализации птицы без ветеринарно-сопроводительных документов. Организованы рейды по местам скопления птицы. То есть мы выявляем павших и, соответственно, дикой птицы. Производится отстрел и отбор биоматериала для лабораторных исследований на грипп птиц. Нош Удмуртиысь ветеринаръёс «Тазалыклы кышкыттэм йӧл» нимам месячник ялӥзы. Туннэ соос Дэри ёросысь возёсын ужазы. Басьтэмын 10-лэсь ятыр пробаос, со йӧлэз гинэ ӧвӧл, скал кыскон тӥрлыкез, миськон интыез но эскерон. Таӵе котыр ласянь чаклан бӧрсьы гинэ вераны луэ басьтэм йӧллэн тазалыклы кышкыттэм луэмез сярысь. Ветеринаръёс пусъё: пробаос шараяны юрттозы антибиотикъёсты, бактериосты но микробъёсты. Нош йӧллэн ӟечлыкез 16 пумо куронъёсъя эскериськоз. Куарусён ӵоже элькун ветстанцие 5000 котыр анализъёс вуттозы. Эскерыны чакламын 300 пала фермаосты. Месячник улсын лэсьтэм анализъёсъя йылпумъянъёс лэсьтозы коньывуонэ. Нош матысь аръёсы Удмуртиын поттэм ӟечлыко йӧллэн быдӟалаез йылыны кулэ фермеръёслы луыса но. Берло аръёсы грант программаослы луыса соос азинскон сюрес вылэ султо. Кылсярысь, Пичи Пурга ёросысь Егоровъёс туэ 10 трактор-машиназы вазы эшшо одӥгзэ выльзэ басьтӥзы. Кутскизы выль ферма ӝутыны. 12 миллион манет грантлы луыса татын скалъёсты киын кысконлэсь куштӥськыны быгатозы. Пичи Пурга ёросысь Вуж Монья гуртын улӥсь Егоровъёслэн семьязы техника парказы ог дасо машина-тракторъёс лыдъясько. Туэ эшшо выль трактор басьтӥзы. Сыӵе луонлык кылдӥз грант чотын коньдонлы луыса. 12 миллион манет Егоровъёс басьтӥзы «Семейный фермер» нимаськись элькун программае пыриськыса. Коньдонлэн бадӟым люкетэз мыноз выль ферма пуктонлы. Ферма луоз 100 кыскон скаллы, со капчиятоз, конечно, отын луоз молокопроводэз, мар ми туж возьмаськом, ми киын ведраен улӥськом бере, со милемлы туж умой. Кыед кысконэз но луоз, ну, чылкыт, выль, чебер, умой ферма. Выль гидлэсь вуэмзэ чидатэк возьмало ини Егоровъёслэн ужасьёссы но. Нуналлы быдэ соос ӝыт но ӵук но ог 20-лэсь ятыр скалъёсты аппаратэн кысконо луо. Возьмаськом, ку выль ферма пуктозы. Молокопроводэн тазьы секытгес всё равно. Кема но секыт но, шуод-а, мар-а. Фермер луыса Егоровъёс 2011-тӥ арын ужзэс мытӥзы. Кутскизы вить скал бордысен, туннэ соос 100 котыр ини. Арлы быдэ 200 гектар музъемез гыро-кизё. Кыкназы гинэ та ужез ӧй вормысалзы. Бадӟым юрттэт сёто ини пиналъёссы. Нош соос сизьым кузя. Бадӟымез биземын, Ханты-Мансийскын улэ, Женямы кышнояськемын, семьяеныз улэ ми дорын. Славикмы сельхозакадемиын дышетске, агроинженерлы, ньылетӥез пимы Виталий дышетске строительный техникум, механиклы. И нылъёсы. Нош нылъёссы куинь кузя. Кузпалъёс соосты 2012-тӥ арын нылпи юртысь басьтӥзы. Озьы мурт нылпиослы но анай-атай луизы. Сюлэм косӥз марлы ке но. Жаль но потӥзы дыр. Учкись ӧвӧл соосыз, детдоме келяны кулэ. Дэмен ужаса гинэ Егоровъёс уг буйгатско. Соос мылокыдо пырисько мерлыко улонэ но. «Семья года» Россия конкурсэ пыриськыса, отын но вормисе потӥзы. Сӥлы карон ужрадэз чакламын шуркынмон толэзе. Чапак соку ик выль гидзэс но сӥё-дано усьтыны кулэ. Валентина Русаева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Куакаосты но бакланъёсты ыбылыны лэзьыны быгатозы Удмуртиын. Берло аръёсы та тылобурдоос туж трос луэмын. Соос бакча вӧзысь улосчиосмылы, чорыг будэтӥсь возёсъёслы, тэльёсын улӥсь пӧйшур тылобурдоослы бадӟым ыштон вайо. Со сярысь веразы инкуазь узырлыкъя но инкуазь утёнъя элькун министерствоын. Вот черноплодка, ничего нет. Калину, конечно, они не едят, она горькая. Вон черноплодка. Я пошла собирать, даже топтать уже ничего не стала, потому что собирать нечего. Лариса Баранова кӧня ке аръёссэ нюръяське ни куакаосын. Соос быдто мерттэм емышъёсты, син улысьтыз нуо курегпузъёсты, чипыосты. Куакаосты быдтыны лэземын вал Совето Союз вакытэ, но берло 10 арзэ соосты ӧз ыбылэ ни. Солы луыса ик тылобурдоос алязы но кышкасьтэм луизы, валэкто инкуазь узырлыкъя но инкуазез утёнъя элькун министерствоын. Нош табере куакаос борды итӥськизы на бакланъёс. Урод тылобурдо, малы ке шуоно, быдтэ пӧйшуръёслэсь но пӧртэм тылобурдоослэсь пиоссэс, нош бакланъёс туж зол быдто чорыгез. Иван Матвеевлэн верамезъя, куакаос карысьтызы ик поттыны быгато шырчик пиосты, ӵӧж пиоссытэк кельто лудӵӧжъёсты, капчиен куто ӟичы но лудкеч пиосты. Нош баклан сярысь верано ке, со нуналаз кило пала чорыг сие. Соин уллё ву вылэ ваське ке, хозяйствоос огдыре кӧня ке дасо килограмм векчи чорыгтэк кылё. Солы луыса ик министерствоен катчектос дасямын вал. Со законъя милям пӧйшураны лэземын луоз ыбылыны пурысь куакаосты но бадӟым бакланъёсты. И мон малпасько, вуоно арлы та закон потӥз ке, уже пӧйшурасьёс тылобурдо ыбылыны разрешение басьтыкузы, быгатозы басьтыны ыбылыны куакаосты но бакланъёсты. Катчектосэз депутатъёс эскерыны быгатозы ни сӥзьыл ортчоно нырысетӥ сессиязы. Борис Петров, Александр Демидов, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Ува ёросысь Кыйлуд школаысь дышетскисьёс вашкала пӧйшуръёслэсь лыоссэс Горд книгае пыртэм губиосты шедьтӥзы. Таӵе шедьтосъёсын йылпумъяськиз соослэн Кияса ёросысь Кырыкмас шур дурын ортчем экспедицизы. Первой вашкала пӧйшурлэсь лызэ шедьтӥ мон. Со шур дурын ньӧпо пӧлын кылле вал. Тып-тып пуке, тём-тём пеймыт со, котыраз шаш будэ. Собере мон сое бикмультӥ но, соку валай ини, что тӥни та лы. Именно позвонок, первый шейный позвонок. Научно, если верано ке, дак эпоха энеолита и медно-каменный век дыръякы. Шедьтэм лыосын палеонтологиен нимысьтыз экспертиза лэсьтэмын. Тодмо луиз, лыос зэмзэ но вашкала пӧйшуръёслэн: бизонлэн, валлэн но бадӟым сюро пужейлэн. Шедьтосъёслэсь ог люкетсэ соос Удмурт кун университетэ зоология музее кузьмалозы, кельтозы Кыйлуд школаысь музеязы но. Соосъя школаысьтызы будӥсь биологъёссы эскерон ужъёс нуозы. Ужзэ азьланьтэ «Билингва» ӵектос но. Та ар понна нырысетӥез пумиськон вуись шутэтскон нуналъёсы чакламын. «Билингвае» котьку сямен возьмало пиналъёсты но анай-атайёсты. Шудэм-кырӟам вераськем сяна, луонлык кылдытэмын луоз психологлы но логопедлы вазиськыны. Рос-просгес ивор басьтыны луоз «Билингва» ӵектослэн вотэс бамысьтыз. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.